Szanowni Państwo, Szanowna Pani Dyrektor. Konferencja Edukacja dla rynku pracy, czyli wartość kształcenia branżowego i praktycznego, której nie zastąpi sztuczna inteligencja, to ważna okazja, by wspólnie zastanowić się nad tym, jak powinna wyglądać edukacja w naszym regionie. Cieszę się, że będziecie rozmawiać o sprawach, które wprost dotyczą przyszłości Śląska. O roli szkoły w przygotowaniu młodych ludzi do życia i pracy w świecie nowych technologii. Jak wiecie, nasze województwo zawsze rozwijało się dzięki wiedzy, fachowości i pracowitości mieszkańców. Dziś, gdy mierzymy się z wyzwaniami cyfryzacji i automatyzacji, szczególne znaczenie nabiera edukacja praktyczna i branżowa. To ona łączy młodych ludzi z rynkiem pracy, daje konkretne umiejętności i pozwala im pewniej patrzeć w przyszłość. Dziękuję organizatorom konferencji za stworzenie przestrzeni do rozmowy, a uczestnikom za obecność i zaangażowanie. Jestem przekonana, że wnioski z Państwa dyskusji staną się inspiracją do dalszych działań na rzecz młodzieży i rozwoju całego regionu. Z wyrazami szacunku, Rafał Adamczyk,